Malawi Today. The DC President wa anthu onse osauka woyamba kuno ku Malawi, amene sindimagwedezeka, amene ndimangoyima pa chilungamo, ndipo ndimakondwera kwambiri ndikamatukwanidwa, ndikamanyozedwa, koma nditayima pa chilungamo. Ndi bwino anthu azikunyoza utayima pa chilungamo kusiyana ndi kuti anthu azikuchita praise koma uli chisiru kumanena zonama. Chonchonso ndithokoze anthu onse amene anatenga to the social media yesterday nditazuzula chikhalidwe chonyasa chimene chayambika chomafuna kuti m'Malawi muno muzikhalanso terror, titakumananso ndi terror ena m'boma la MCP. Onse amene anayamba kumandinyoza ine, kumanena kuti ineyo ndine wopusa kwambiri, ineyo ndikuderera, ineyo sindikuchita bwino, ndikubakira mediocrity, ndikuthokozeni nonse amene munatenga, you, those that took to the social media ndikumanyoza Boni Kalindo. Ine ndimanyadira kwambiri chifukwa potukwanapo zikuoneka kuti uthenga ndiye kuti unakupezani. Chimene ndaona ine ndichonena kuti anthu andale samaphunzira ma mistakes a anzawo. Anthu andale ndi anthu ovuta kwambiri, amafuna kuti uziyayamikira pa nthawi zonse ngakhale apanga zopusa. Inde, aliko ma activist ena amene amayamikira ngakhale ndi zinthu zopusa zomwe, koma ine ndikufuna ndikusimikizireni Amalawi, ine sindimapanga za uchisiru, ndipo ndizayima ndi chilungamo changachi, ndipo sindingapange, sindingaphonye, sindingapange mistake ina iliyonse kumachita back mediocrity. Ine ndizayima pa chilungamo. Lero ndili ndi nkhani zikuluzikulu. Tipita kuja kumatchedwa ku Malawi Electoral Commission kuti tiulule za nkhanza zimene zikuchitika kumeneko posatira chisankho chimene chinachitika pa 16 September, chimene anthu pakana lero sanalandire ndalama. Komanso tipita tikayang'ane kuzunzika kwa maziphunzitsi mu mzinda wa Lilongwe, that is Lilongwe Urban, Lilongwe Rural, komanso amaziphunzitsi amene akuzunzika ku Blantyre Rural komanso ku Blantyre Urban, komanso in general maziphunzitsi onse amene akuzunzikira muno Malawi. Komanso tipita tikaone nkhanza zimene zikupangika anthu ndi anthu a temporary amene akugwira ntchito za temporary ku ESCOM. Komanso tiyang'anirapo zosiyanasiyana zimene zili m'ma city mwathu ngati city ya Blantyre, Mzuzu, Zomba, komanso Lilongwe kumbali ya mavenda. Koma mwina tisanafike kumeneko, nangofuna kuti ndipereke malangizo aulere ku zipani zonse zimene zili muno m'Malawi. Tiyambirire ndi zipani zonse zimene munaphwaswamuka pa zisankho zapita zija. Lerotu ndi pa 12, kwangosala masiku 4 kuti tikwanise mwezi chichitikireni zisankho zija. Ndinafuna ndikulangizeni kunena kuti ino si nthawi yoyamba misonkhano. Ino ni nthawi yonena kuti nonse muyitanizane ku zipani zwanuko, mukaone kuti kodi chinachitika ndi chani kuti mulephere, chinachitika ndi chani kuti muzipeza mavuto ochepa, chinachitika makamaka ndi chani kuti anthu asakakukondeni. Kodi kapena ndi ma structures, kapena iya imfundo zanu sizinali bwino, kapena iya iyi ndi nkhanza, kapena iya ndi executive arrogance? Chifukwa chimene ndaona ine kwambiri nchonena kuti zipani zambiri sizinachite bwino pa zisankho zapitazo chifukwa, one, mfundo zawo zinali zosakoka mitima ya anthu, komanso zambiri zinali zokuti ndi nightmare, zonama, komanso executive arrogance, kukula mtima, komanso kuzimva majuwisi, komanso kuwapangira anthu nkhanza, kuwanamiza Amalawi, kumanamiza zinthu zimene sizinga, kuwalonjeza zinthu zimene sizingachitike pamoyo. Tsono Amalawi alero anasukusula. Amalawi alero samafuna zopusa. Vuto la anthu andale, tikamakulangizani simmamva. Mmaona ngati ife tikufuna kapena maudindo kapena tikufuna tizikupemphani ndalama. Koma ili ndi phunziro kwambiri limene lachitika pa 16 September, and atsogoleri anzeru amene muzipani mwanumo mukuyenera kuti Mukhale pansi, muunikirane, muone kuti kodi 2030 ife tingazawinenso bwanji, kapena 2030 tingapange njira zanji zokuti Amalawi tiyakopere, kusiyana ndi kuti mukangoononganso ndalama, chifukwa tu anthu ndiye aononga ndalama, zipani ndiye zaononga ndalama. Zipani zina zinso muzifufuze bwinobwino, mukhale ndi soul searching program, muunike, mpite pa ground, mukapange research, muone kuti kodi chipani chathuchi, is it worth kupitirira kapena ayi? Chifukwa tu pali kwina kumangoononga nazo taxpayers' money, komanso mwina kumangoononga ndalama zanu zimene munayenera kuti mpangire zina ndi zina, kumagulira mwina nthumbwana ndi zina ndi zina, kusiyana ndi kumapanga kampeni imene singakupindulireni. Zisankho zapitazi titengerepo phunziro kunena kuti mukaona anthu atachuluka m'misonkhano muja, si onse amene akukufunani. Mutengerepo phunziro kunena kuti Amalawi anasukusula lero, Amalawi samafuna zachibwana. Tikapita ku DPP, inunso a DPP mukhale ndi nthawi yoziwunikira nokha, muzifunse kuti kodi Amalawi atisankha chifukwa chani, and ndi mfundo ziti zimene zinakopa Amalawi? Chenicheni chimene chinapangisa Amalawi kuti atibwezerenso mboma ndi chani? Pa nambala 1 muyikepo chimenecho, pa nambala 2 muyikepo Mulungu, ndiponso mwina Mulunguyo mumuyike pa nambala 1 po, chifukwa ndi mmene zinalili zinthu zija, musaone ngati mwangowina nokha tuya, ayi. Kunali anthu amene amapempherera dziko lino. Kunja kunotu kuli opemphera a genuine, inde a fake aliko, koma aliko ena a genuine amene so inu simmaziwa. Ngakhale solo Profesayo Arthur Peter Mutharika sanakumane nayepo, koma amalipempherera dzikoli, kupempherera kuti mwina Mulungu atipase mtsogoleri amene angalipulumuse dziko ili, chifukwa awa akanawinanso a MCP wakawiri, bwenzi pano anthu akumaphedwa zuwa likuwomba, akumabwera, chifukwa inutu kunja kuno kunagawidwa mfuti, kunja kunotu kunagawidwa anyamata zikwanje, kunja kuno kunakonzedwa maplani osiyanasiyana, and even maplani amenewo alipobe. So inu a DPP mukhalenso ndi mpata owunikira kuti kodi ifeyo kuwina kwathu tawina chifukwa chani? And mukuyenera kuti inuyo, mufune musafune, mupeze siku limene mupangise mapemphero. Mukatha kusankha nduna zanuzo, mupangise mapemphero, thanksgiving prayers, kumuthokoza Mulungu, muyitane azibusa, muyitane anthu osiyanasiyana. And moreover, President oja Mutharika akuchita kunena momveka bwino kunena kuti kuwina kwa iwowo ndi kuwina kwa Amalawi onse. Izi zikufunikira kwambiri kunena kuti this country should heal, komanso kumuthokoza Mulungu pa zimene wapanga, osakhalanso kubweretsa terror. You should avoid terror, and aliyense wopanga terror akuyenera kuti azimangidwa. So kairo anthu achipaniwa akapanga zawo zopusa, amapita ku ku polisiya, kukakhalako maawazi ochepa basi ndikuwatulusa. Koma kukhala ine, ndiye mundiyendesa pakana kukhungatu, mundiyendesa pakana kukaronga, nkhani yokuti ndiyopanda umboni. So tikupempheni inuyo a DPP kunena kuti nyadirani kupambana kwanu kwa pa 16 paja, koma musanyadire kwambiri. Mukuyenera kuti mukonze misonkhano yomuthokoza Mulungu, chifukwa ndi kuti akanangowina mmene ajawo, ambiri inu mukanaphedwa, ambiri inu mukanamangidwa. Ichi ndi chinsinsi cha Mulungu chimene kusonyeza kuti Mulungu amalikonda dziko linolo. Nkhani yathu yoyamba lero ikupita kwa maziphunzisi, kudandaula kwa maziphunzisi amene akuzunzika mu dziko lino kuzera kwa akuluakulu aku education, be it ku Blantyre Rural, Blantyre Urban, be it ku Lilongwe Rural, Lilongwe Urban, komanso ku Mzuzu, komanso malo osiyanasiyana. Maziphunzisi afika tsopano pomazunzidwa, kumapangidwa ma transfers anyway, kumangowapasa ma transfer opanda ndondomeko, opanda disturbance allowance. Kuchokera 2022 pakana leroli, maziphunzisi kumafika kumakalipiridwa ngati ana. Komanso maziphunzisiwa Akumapangidwa promoted mosiyana. Amene ali ndi grade yochepa ndikumampambana amene ali ndi grade yapamwamba. Komanso ena akumakweza chifukwa cha ubale wawo ndi akuluakulu aku education. Komanso ena chifukwa akukwera pa mpando chifukwa cha ubwenzi, zibwenzi zimene akumapanga ndi akuluakulu ngati ma PEA komanso akuluakulu aku division. Izizi zikubweretsa nkhawa kwambiri pakati pa maziphunzisi. Akuzunzika kwambiri maziphunzisi. Mwina kufika pa sukulu ngati lero, kungokhala pa mwezi umodzi, akumuchosa kupita ku sukulu ina, akumbweretsa pa sukulu imeneyi m'bale wawo, afache aona kuti sukulu imeneyi ndi yabwino. Zizizi zikubweretsa nkhawa. Komanso ana mukamapanga choncho sangaphunzire, chifukwa ana amayenera amuzolowere mphunzisi wawo. Izi ndi nkhani zimene zovuta zimene zili ku education. Nkhani ina imenenso ili ku education imene ma authorities akuyenera kuyiyang'ana ndi nkhani ya maziphunzisi amene akumapanga business, kumapanga business khala ya mandazi, ya samusa, ya zibwente nthawi ya pa break. And zikasala zinthu zija, maziphunzisi ena akuachita force ana kuti tani, azingongola zinthu zija. Ana aja akangongola, akaona kuti ndalama alibe, akumajomba ku sukulu. Izinso ma authorities munayenera muyang'anire kuti kodi policy yathu ndi yotani? Policy ya sukulu ya Ministry of Education ikulola mphunzitsi kuti azipanga business pa sukulu? Izi zikuchita disturb ana ambiri, akumalephera kupita ku sukulu chifukwa maziphunzitsi akuachita force ana kuti azingongola za mabizinesi yawo, zakudya zimene abweresa ku sukulu, kuachita force kuti azingongola. Kodi mwana amene mukumukonzera tsogolo lotani? Nkhani yachiwiri imene tikufuna tizikute pano, ikuyenera kuti inu aboma muziwe, ndi khalidwe limene lakatangale limene likuchitika ku MEC. Tinalengezapo pakati apo kunena kuti a MEC akumampasa munthu allowance, komanso ndikumuyimbira foni, kapena kumpasa munthu malipiro ache, ndikumuyimbira foni, ndikumuwuza kuti malipiro anu alowa, ndiye tikutumizirani ena amenewo, mutumize ku nambala iyi. Kusonyeza kuti pamene papa pali katangale. Komanso sipompotu pokhapo iyayi. Akupezeka kuti a MEC ajawo akaalipira, mwachisanzo kulipira ngati apolisi, aku prison, ame maziphunzisi, akaalipira ndalama ijayo, ndalama yacheso yowabera imene isikugwirizana ndi masiku amene agwirira ntchito. Akumati ndalama ija ikangolowa ku akaunti koja, within 10 minutes ndalama ijaso akuichosa. Pali anthu amene aberedwa ndalama ma 960,000, ma 840,000, ma 480,000. Ukayichitanso calculating figure, ukupezeka kuti ikusiyana ndi zimene munthu anayenera kuti alandire. And ni mchitidwe umene ukupwetekesa mtima, umene ukudandaulisa anthu ambiri, chifukwa anthu ambiri amapita kumakagwira ntchito imene jayo using their own monies, chifukwa a MEC anali asanachite provide anything. Lero litikunena pano, ame apolisi, maziphunzisi, maujeni, ma presiding officers, ma clerk, onse amene anakagwira ntchito ku MEC akudandaula. Even aku warehouse, ngakhale contract yawo yatha, ndalama zawo sanalandire pakana leroli. Iyi ni nkhani inanso imene mwina ACB akuyenera kuti ayiyang'ane ndi diso labwino, chifukwa zikuoneka kuti ku MEC ku kuli mchitidwe wokuba, ku MEC kuli corruption. Anthu amene wawa kuti kwambiri wa akuluakulu aku MEC alemera koopsa. Izi muzangoyipisa nazo zina la Annabel Mtalimanja amene wagwira ntchito yabwino kwambiri. Munayenera inu amayi mufufuze bwinobwino, mukhale meeting ndi anthu anu, muone za chinyengo zimene zikuchitika ku MEC, kunena kuti anthu amene anagwira ntchito kumenekoko, ena olo mu akaunti mwawo simunagwere china chilichonse. Ena awo amene anapanga mwayi ndikugweramo ndalama, ndalama zonse zinachosedwa. Kaye kaye ma drivers amene anagwira ntchito za MEC, amene wawa ndi amapasidwa ma 420, kungolowa 420 ijayo, nthawi yomweyonso ikuchosedwa. Mchitidwe wa chinyengo kwambiri. Nkhani ina imene tikufuna tiunikire pano ndi nkhani yokhuzana ku ESCOM, makamaka anthu amene akugwira ntchito za temporary, kaya ni magadi amene ena akhala over 5 years, over 6 years, komabe adakali pa temporary pompo. Eti chikhalire nicho anthu ena akumabwera pompo amenenso sana alibe experience ndikumalembedwa ntchito pompo. Anzawo a temporary ogwira ntchito kale anabwerapo kale ali pompo za ma deal, and afika ena mabwana aku ESCOM ngati kulilongwe kufika kumachita kuamenya ana awo, kumenya achinyamata awo, kuwapanga ma transfers chisawawa, kuwatumiza malo onena kuti azikavutikako. Iyi ni nkhani yodandaulisa kwambiri. Iyitu nkhani imene yatumphuka titaulula chikhalidwe chimene chili ku ESCOM, chimene akulipirisa anthu ndalama kuti akangoakonzera magesi, chimene akulipirisa anthu ndalama za nkhaninkhani, munthu ataononganso ndalama ati akangomuyikira pole kapena akamulumikizire magesi nyumba mwache. Imene iyi ni nkhani yovuta kwambiri. Choncho titayiphulisa nkhani imene, anthu enanso abweresa nkhani ina kunena kuti onse ma temporary onse, khandi kusalima, Lilongwe, Kalonga, Blantyre, onse amene agwira ntchito za temporary akuzunzikanso kwambiri. Iyi ni nkhani yomvetsa chisoni imenenso inu akuluakulu mukuyenera muyiyang'ane. Nkhani ina ndi yokhuzana ukhondo wa m'matawuni mwathu. Inu, boma lapita lija ataona kuti akuyandikira ku zisankho, anachosa, anasiya kuwathamangisa mavenda mtawuni mwathu. Lero mupite ku tawuni ya Limbe, mupite mtawuni ya Blantyre, mupite mu Zomba, mupite ku Lilongwe, mupite ku Mzuzu, mukapeza kuti mavenda ali pena paliponse. Yes, akuyenera kuti apange makobiri kuti azikadyesera mabanja awo, koma now it is now too much. Kuli kunyasi, kuli nyasi zochuluka. Ndikanapempha ma authorities mupeze njira yabwino, osakhala ija yomathamangisa ndikumalanda zinthu, ndikumamenya, ndikumakamanga. Mupeze njira yabwino yonena kuti while we want to promote businesses, ma small scale businesses, anthu ajawo mtawuni mwathu muzisamalidwa, mtawuni mwathu mukhale mwa ukhondo. Kodi alendo atati abwera ndikumaona zimene zikuchitika ngati ku Soka Market, pa Area 3, mu Area 2, mu cha muzikiti, mu pa Nandozi, mu Limbe pa polisi, mu Zomba, mchitidwe umene uja si mchitidwe wabwino. Mtawuni mukunyasa kwambiri. Tinayenera kuti ife andale amene timapanga andale ife, musamatenge ndale ndikumaphatikiza ndi ukhondo, chifukwa this is as a result ya anthu ma failed leaders amene amaona ngati akamathamangisa mavenda ajawo atisazapeza mavoti. Inu, tatengani chitsanzo cha malemu Bingu wa Mutharika, anathamangisa mavenda mtawuni, kodi sanavoteredwe? Imakhala strategy imene yagwirisa ntchito, osakhala zimene amapanga a MCP, kumazuza anthu, kumamenya anthu opanda chisoni, kumuona mzimayi wanyamula nthochi zace ziwiri, afuna angopeza kakobiri amugulire mwana kaphalala kuti akati ana adye. Ayi ndithu, kummenya mzimayi ujayo, ndikummenya ndi mfuti, kummanga, kumphwanyira zinthu zace. Chikhalidwe chimenecho si chabwino. Choncho tipemphe inu boma limene lili la DPP kunena kuti tapezani njira zabwino kuzera kwa mameya, kuzera kwa aphungu, mupeze njira zabwino zonena kuti we should make our town to be clean, and izizizi zithandiza chifukwa mtown mukuopsa. Ana aja amasikini asopano alowa kwambiri aja mmangonena nthawi zonse kuti tizachosa, tizachosa. Ana amasikini aja afika popsa, akumalowa mtawunimu, anthu akumatulukamo ataberedwa zinthu, ena atalasidwa chifukwa cha ana amene ajawo. Tikuyenera kuti tipange ndondomeko zofuna kutukulira dziko lino. Dziko lino kuti liyende bwino likufuna maplani abwino ndi kuachita implement. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza Village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.